I tikkelt nniḍen, azul fell-awen, anda ma tellam, anda i d-tettwalim, anda tebɣum tilim, ama dagi di tmurt, ama di tmura n berra, s lferḥ d ameqqran i d-ttuɣaleɣ ɣur-wen bac ad d-nawi isallen, isallen ineggura, ama ɣef la JSK, ama ɣef wayen nniḍen. Ass-akini tzemrem ad teččem imensi, ladɣa widak i iḥeznen ticki ara d-yili un mauvais résultat n la JSK. Ass-akini c'est un très bon résultat. La JSK terbeḥ-d di Tlemsan s yiwen yiswi ɣer ulac. Donc tewwi-d tlata tneqqiḍin, d ayen ara s-isemḥen ad teqqim teqreb ɣer imezwura, Tirɣuɣa. Donc tuɣal-d avec une nouvelle victoire. Donc la JSK terbeḥ-d yiwen yiswi ɣer ulac, iswi i d-yewwi Ben Sayaḥ di dqiqa tis 28. Ben Sayaḥ yernan iswi nniḍen ar compteur-ines. Voilà, tettkemmil. Ben Sayaḥ i fi yeqwa lhedra bac ad iruḥ ar Ismaɛiliya. Imahat ad iruḥ, imahat ad yeqqim. Neẓra kan Yazid Yarican yenna-d di tɣamsa belli ad yexdem akk lmeǧhud-is bac ad t-iqenneɛ ad yeqqim di la JSK i axir-as. Meɛna ula d netta imahat yebɣa ad yesrifeg ar wanda nniḍen. Takini ad tt-nẓer mbeɛd, ɛla ḥsab dima Yazid Yarican yenna-d i taggara n waggur-akini ad d-ibin ma yella ad iruḥ Ben Sayaḥ neɣ ad yeqqim. Ben Sayaḥ, c'est une valeur sûre, yufrar-d gar imyuraren nniḍen di la JSK, xas tturaren akkit mliḥ. Nezla diɣen i d-yufraren tineggura-yakini, Buɛaliya, malheureusement, i yeblisin. Tura, ncallah, ad d-yuɣal ur yettɛeṭṭil ara, imi yexdem l'opération réussie, tura la rééducation, plus tura ad yebdu les entraînements, ad yuɣal ar leqdic-is, nettmenni-as ad yuɣal s lɛejlan. Donc, Ben Sayaḥ, c'est une valeur sûre n la JSK. Neḍmeɛ ad yeqqim, bien sûr, mais diɣenni, ma yebɣa ad yessafer ar wanda nniḍen, d lḥeqq-is ad iɛic des expériences akka nniḍen, professionnalisme, c'est ça. Yernu diɣen icudd ar tedrimt, ma yella tadrimt ma qennɛent s wayen lɛali daki la JSK, d acu ara t-yawin ɣer l'Ismaɛiliya. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ ɣef temsalt-akini. Ad d-iniɣ kan ihi, la JSK ass-akini terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac dihina di Tlemsan, anda i d-uɣal akkagi ihi s tlata tneqqiḍin. Ad d-awiɣ kan akka s lemɣawla d acu les résultats i d-yellan. Llant-d acḥal n temliliyin tura, ad tent-id-nawi yiwet yiwet. Ḥaca kan timlilit n Muludya n Lezzayer, tura i tebda nettat akked Celɣum Lɛid. Tiyiḍ akk ssulint, fukent. Qsenṭina texdem match nul zdat, Qsenṭina texdem match nul deg unnar-is, yiwen yiswi ɣer wayeḍ zdat l'USMA. Niqal l'USMA i irebḥen, ha? Niqal l'USMA i irebḥen, une bonne tranche la partie. Taggara tigalizi-d CSC, fuken yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Lwidad n Tlemsan, akka t-id-nenna, texṣer deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat la JSK. D lexṣara tis xemsa i texdem Lwidad n Tlemsan deg unnar-is. Paradou terbeḥ deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat l'US Biskra. Sṭif terbeḥ tlata yiswiyen ɣer yiwen zdat Larebɛa, RC 4. CRB terbeḥ tlata yiswiyen ɣer ulac zdat n Muludya n Wehran. L'Olympique Lmedya texṣer deg unnar-is tlata yiswiyen ɣer ulac zdat la JS Saoura. NC Magra terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat l'ASO Chlef. Ma d Relizane terbeḥ i ddqayeq tineggura i terbeḥ timlilit-ines zdat n Nnehd, sin yiswiyen ɣer yiwen, i lweqt ideg Nnehd waqila d nettat i d-yewwin iswi amezwaru, d nettat i ifetḥen lmarka akken qqaren. Taggara tigalizi-d Relizane u teqqel terbeḥ di ddqayeq tineggura. Ma d tura, attan akkagi timlilit gar Lmuludya n Lezzayer akked Celɣum Lɛid, di dqiqa-yakini, neɣ ad d-nini ssaɛa, axaṭer la vidéo ad teqqim, ass-agi 21 yennayer 2022, attan d 5:13 dqayeq, akkagi tura, Lmuludya n Lezzayer akked Celɣum Lɛid, ulac ar ulac. Voilà la situation. Ẓriɣ ara ma nezmer ad d-nwali le classement, amek ara d-yeffeɣ tura akkagi. Balak nezmer ad d-nwali un premier classement kan akka. Ad nwali la JSK, mazal-itt deg umkan wis sebɛa, s 24 tneqqiḍin. Zdat-s tella Lmuludya n Lezzayer s 24 tneqqiḍin. Meɛna attan tella Paradou s 24 tneqqiḍin, zdat-s Lmuludya, neɣ ad nebdu iwsawen. Surfet-iyi, ad nebdu iwsawen. CRB tessaweḍ 30 tneqqiḍin. Voilà, d acu turar 14 temliliyin. La JS Saoura tesɛa 27 tneqqiḍin. Turar 14 temliliyin. Sṭif 26 tneqqiḍin, 14 temliliyin. Constantine 24 tneqqiḍin, 13 temliliyin, tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil. Lmuludya n Lezzayer 24 tneqqiḍin, turar 13 tneqqiḍin, tis 14 atan tetturar-itt akka tura. Le Paradou, netta tesɛa 24 tneqqiḍin, turar 12 temliliyin, lmeɛna tesɛa snat temliliyin n leɛḍil. La JSK nettat attan 24 tneqqiḍin, tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil, turar kan 13 temliliyin, tettabaɛ-itt-id Biskra. L'USMA tesɛa 20 tneqqiḍin, turar 13 temliliyin, donc tesɛa timlilit n leɛḍil akk d la JSK. Voilà, l'USMA, donc il faut s'attendre à un match serré. Ass n sin furar-agi ara turar la JSK d l'USMA deg unnar n Ɛumar Ḥemmadi. Ma d Nnehd, Nnehd attan yiwet lḥala diɣenni cwiya diri-tt, attan tura 14 tneqqiḍin i tesɛa, turar 14 temliliyin. Di le bas du tableau, Tlemsan yeččan tiyita, setta tneqqiḍin. Bon, si setta tneqqiḍin kan. Terbeḥ yiwet temlilit contre Magra. Texdem des matchs nuls. Yiwen texdem-it deg unnar-is. Ad ten-id-smektiɣ akkagi. Tlemsan, vraiment, dayen, d-nini, nezmer ad d-nini qrib ad tṣub, xas yeɛni, yezmer lḥal ad d-tuɣal ar zdat. Texdem match nul nettat akked Nnehd, sin yiswiyen ɣer sin di Tlemsan. Texdem match nul contre Biskra, di Biskra, ulac ar ulac. Texdem match nul contre Larebɛa, di Larebɛa, ulac ar ulac. Voilà. D aya i d-tewwi ɣef 14 temliliyin, setta tneqqiḍin, d tawaɣit, d tawaɣit tameqqrant. Tettabaɛ-itt-id Cclef ar zdat-s s 11 tneqqiḍin, ḥaca 11 tneqqiḍin i texdem Cclef. Lmuludya n Wehran diɣenni attan tettriski, tesɛa 12 tneqqiḍin u turar 14 temliliyin, am nettat am Cclef. Donc, c'est un risque. Celɣum Lɛid diɣenni 12 tneqqiḍin kan yesɛa, Magra 13 tneqqiḍin, voilà, Relizane 13 tneqqiḍin, tikini, gar tikini imahat, akka tura, gar tikini yella lɛeb anta ara iṣubben, akken ad d-smektiɣ kan, rebɛa trebbuyaɛ ara iṣubben ɣer, donc, en seconde division. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt akini. Ma d la JSK tettkemmil akkagi, ma tebɣam ad d-fkeɣ les statistiques n la JSK, ad ten-id-ɛiwdeɣ, tamezwarut, à l'extérieur, timliliyin-ines à l'extérieur. Ass-akini terbeḥ-d di Tlemsan yiwen yiswi ɣer ulac. Texdem match nul dakini, dɣa texdem-d match nul di Lemdeyya, ulac ar ulac. Texdem-d match nul ar Nnehd, sin yiswiyen ɣer sin. Texdem, texṣer-d zdat la JS Saoura, 1 yiswi ɣer ulac. C'est la seule défaite i tesɛa la JSK. L'ASO akked JSK xedment 1 yiswi ɣer wayeḍ dihina di Cclef. Terbeḥ-d CRB 1 yiswi ɣer ulac. Vraiment, la JSK tineggura-agi tuɣal-d très fort. Dakini deg uxxam-is neɣ deg unnar-is, la JSK texdem 0-0 zdat n Sṭif. Texdem 1 yiswi ɣer wayeḍ, donc match nul akked Larebɛa. Texdem match nul akked Biskra, 1 yiswi ɣer wayeḍ. Deg imir terbeḥ, tettkemmil terbeḥ, terbeḥ Celɣum Lɛid 1 yiswi ɣer ulac, terbeḥ Relizane 3 yiswiyen ɣer ulac, terbeḥ l'MCO 1 yiswi ɣer ulac, u terbeḥ NC Magra 3 yiswiyen ɣer ulac. Voilà la JSK tuɣal-d très fort. Normalement, akkagi ma tkemmel akkagi, ncallah, avec le mercato d wayen d-itteddun ar zdat, ad d-banent tlufa daxel la JSK. Ncallah kan ad tkalifyi zdat Royal Léopard bac ad izmiren yimḍebbren ad kalifyin neɣ ad enregistrin wiyiḍ imyuraren nniḍen i d-rekrutin di la Coupe de la CAF, umbeɛd dinna ad tizmir ad taẓ ɣer zdat. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temlilit-akini. Donc, ad nuɣal kan ɣef kra isallen ifi i d-newwi déjà. Tamezwarut, akken teẓram, newwi-d ɣef temlilit n Muludya n Lezzayer, niqal, dakini deg unnar umenzu n novembre, JSK MCA, donc reporté à une date ultérieure, yettwawexxar ɛla ǧal timlilit akini Royal Léopard akked la JSK. Ad d-nesmekti kan diɣenni belli Royal Léopard akked la JSK tettwawexxer temlilit akini ɛla ǧal aɣbel uneqqel n terbaɛt n Royal Léopard ar dakini ɣer tmurt n Lezzayer, ami tura i d-ufan un plan de vol i ten-yessuɛden bac ad d-ruḥen ad ḥeḍren u tqubel-asen la CAF akkit ayakini. Donc, voilà, ad d-ruḥen neɣ ur d-ttruḥun ara tura, dayen tefra. Normalement, le 26 ma ur d-ruḥen ara, d la JSK ara ikalifyin. Ma tkalifyi la JSK, donc, de toute façon, ma yella-d le match, ad d-yili ɣef 6 tmeddit, daki deg unnar umenzu n novembre. Annar umenzu n novembre, iɣur d-yerza yiwen imḍebber n la CAF, bac ad t-iwali. D'ailleurs, ad wen-id-sekneɣ tteswira-ines, imi d-yerza ɣer dakini, iwala akkit, tettwalim yeṭṭef deg ufus-is kac ḥaǧa, bac ad innuṭi akkit d acu ixuṣṣen. Ayakini mačči ɣef temlilit akin Royal Léopard. Donc, ka yettnuṭi tura, mačči ɣef temlilit akini, d akka ara d-yili deg unnar umenzu n novembre, xas uya d imḍebbren n la JSK ccetkayen ɣef unnar akini, acu ɣef la pelouse-ines dayen tewweḍ lḥedd-is, ccetkayen. La preuve, les entraînements ttruḥun ɣer Draɛ Ben Xedda, ɣer unnar n Draɛ Ben Xedda, bac ad xedmen les entraînements dinna. Neḍmeɛ imahat tanmalt ilemẓiyen d waddal ad texṣer tamsalt akini, bac ad beddlen la pelouse, xas akkenni, akken teẓram diɣenni, mačči kan tcerḍeḍ ɣef yiḍ, akken teẓram, yella, yeffeɣ-d uɣbel acḥal ayakini, lexlaṣ n stade umenzu n novembre, parce que yesɛa imawlan-is, imawlan-is mačči d la JSK, d ṣṣeḥ, tesɛa la priorité la JSK tetturar deg-s, meɛna annar i t-ikesben d la direction de la jeunesse et des sports, donc d lekra i tkerru des tranches horaires la JSK bac ad turar deg-s. C'est normal, elle est favorisée, c'est un club phare de la région, i yettuqamen, i yettmettilen diɣenni tamurt, meɛna diɣenni yeḥwaǧ rebɛa di rebɛa, yeḥwaǧ idrimen, yella lexlaṣ ɣef leḥwayeǧ akkit. Donc c'est un investissement, c'est un investissement de l'État, ɛla kulli ḥal, u la JSK c'est une SSPA, donc c'est une société privée, yeɛni xas nekkni les supporters, les journalistes, neɣ nettwali-tt d'une autre manière, mais c'est une société privée. Voilà, ma kecmen-d idrimen, teẓram amek llan les joueurs ad ttwaxellṣen, ixeddamen, mais lfayda, ma yella tella lfayda meqqren, ad tt-awin les actionnaires. Eh oui, c'est comme ça, qqaren-asent les dividendes. Donc voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. Donc Royal Léopard, ma yella ur d-truḥ ara, la JSK ad tqualifier d'office, ad d-ikki yiwen le groupe anda yella L'Ittihad n Libya, la JS Saoura, anda kini nneɣ n Beccar, akked Orlando Pirates. Orlando Pirates, c'est l'Afrique du Sud. Ah, ya tawaɣit, l'Afrique du Sud, din i d-yennulfa yiwen le variant-nni n Covid akini. Donc ad yili d aɣbel diɣenni amek ad ruḥen ar dihina, ad ruḥen ar dakini. Neẓra kan le calendrier. Le calendrier, ad nefk le calendrier ma tqualifier la JSK. Ass n 13 furar, le 13 février, ad d-terzu L'Ittihad Libya ar dakini ɣer unnar umenzu n novembre, ma yella rravul, neɣ le rapport, qqaren-as rravul s teqbaylit, ma yella rravul ara yexdem, akka wen-nniɣ, l'inspecteur akini, favorable, donc ma yexdem rravul favorable, donc la JSK elle va recevoir daki. Mulac, elle sera obligée ad d-rezzun temliliyin ɣer ḥedd inurar nniḍen, ama di Ɛumer Ḥemmadi, ama di 5 juillet, ama di Blida, ur neẓri ara, mbeɛd ad d-ibin. Donc ass n 13 furar d la JSK qui reçoit. Umbeɛd ad terzu ɣer Beccar, le 20 février. Le 20 février ad terzu ɣer Beccar. Sin ɣer-s ad d-terzu ɣur-s Orlando Pirates di l'Afrique du Sud, ad d-terzu ass n 27 furar. Umbeɛd ad terzu la JSK ɣer l'Afrique du Sud ar Orlando Pirates ass n 13 meɣres. Sin ɣer-s ad terzu la JSK ar L'Ittihad Libi, ur neẓri ma di Libya neɣ di Maṣer ara urarent, ass n 20 meɣres. Timlilit n taggara n les groupes, ad d-terzu la JS Saoura ass n 3 yebrir, le 3 avril, dinna ad d-ibin wara iɛeddin ɣer zdat. Voilà, j'ai rappelé akkit d acu i yettrajin la JSK ɣer zdat di temsalt-akini. Voilà, pratiquement d aya i zemreɣ ad as-id-iniɣ. Ur ẓriɣ ara ma yella yebɣa ad d-yessiwel wabɛaḍ, aql-aɣ dakini. Ur ẓriɣ ara, ttwaliɣ kan Takfarinas yettceggiɛ-iyi-d, yettpartaji-yi-d akka des vidéos de net, mais ur d-yessawal ara. Aha kan, aha, ad k-ṭṭfeɣ. Akken qqaren. Am netta, am wiyiḍ, ur ẓriɣ ara, ncallah, atan ad bxir merra, akken ma llan. Llan wid i wulfeɣ ttruḥun-d, ttikin-d yid-i daymen. Bien sûr, yella Maǧid, Maǧid Aloyis, ttsellimeɣ fell-ak a Maǧid, ur ẓriɣ ara acu ɣef akka tɣabeḍ, ncallah aql-ak bxir wa ɛla xir. Xdem-iyi-d un petit message en privé, ini-d aql-ak très bien. Meḥmud di Lkanada. Meḥmud, iceyyeɛ-iyi-d un message, ini-d ɛyiɣ. Teɛyam, teɛyam deg-i. Teɛyam di les lives neɣ ayen, ur tebɣam ara ad d-tawim awal, ulac fell-as. Inwet-d awal, ẓriɣ-ken kunwi quand même tettekkim-d yid-neɣ s wul yeṣfan, akken qqaren. Ttsellimeɣ ɣef Fuad, bien sûr, ttsellimeɣ ɣef Mumuḥ, Ttsellimeɣ akkit ɣef yiḍ, wid ttuɣ ad iyi-semḥen. Voilà, nwulef-iken, tessawalem. Tineggura-agi ur d-tessawalem ara, ur ẓriɣ acuɣef. Ẓriɣ kan mullen yimdanen i temsalt-akini, gar amennuɣ yeḍran gar les actionnaires, gar yimḍebbren, tama d tama, kul yiwen ilaq ad k-iḥreṣ ad tedduḍ d tagi neɣ ma ulac terwi fell-ak. Donc, umbeɛd feclen yimdanen, yella discussion stérile, anda bḍan les supporters, bḍan-ten kra n leɛbad, akken s-yenna Lewnis Ayt Mengellat, ad ttsuɣun, ad ttsuɣun texla, d wid tt-ixlan i yettsuɣun. Voilà, bac ad tfehmem kan timsal amek i tḍerru, ttsuɣun texla, d wid tt-ixlan i yettsuɣun. Akka i tt-iɣenna Lewnis Ayt Mengellat. Anda il y a beaucoup de manipulation, malheureusement. Donc, voilà, malheureusement, ayakini akkit ichargé. Nekkni, acuɣef i ṭṭfeɣ nekkini? Parce que je suis un professionnel, je suis un journaliste, donc xeddmeɣ lxedma de journaliste. Akken yebɣu ad d-tili la pression fell-ak neɣ en tant que journaliste, ad txeẓreḍ kan l'éthique, ad twaliḍ annat, leṣlaḥ, diɣenni, mačči n'importe quoi ad t-id-tessufɣeḍ. Wiyiḍ xeddmen lekdeb, skiddiben, ttuqamen. Nekkni ur nezmir ara ad nessiweḍ ar wayen-nni, xas nekkat-d deg-sen, nekkat-d i kra, anda bac ad sɣeḍlen yiwen, ad s-id-snulfun lekdeb en avant, bla ma stɛeyben, bla ma weznen d acu i d lmeɛna n lekdeb-nni, imi ara d-ssufɣen ɣef beɛḍ, neɣ ad d-ssufuɣen ismawen i yimdanen, wa akka, wa semmin akka, wa semmin akka. Ya Laṭif, yeɛni lqum i d-yennulfan, ya Laṭif, ar wanda yetteddu akkagi, wa yerna ad heddren kra ɣef la JSK, mačči akka la JSK. Voilà. Balak kan une dernière question imi d-newwi ass-akini ɣef temlilit-akini, balak ilaq imahat ad d-nfek anwa i d-yekkan di temlilit-akini i d-terbeḥ la JSK dihina di Tlemsan, ad d-fkeɣ la liste n wid i d-ikecmen. Bien sûr, pour l'histoire, bien sûr, anwa akk i t-id-yekkan. Akka d-tettwalim, di le 11 i d-ikecmen, amezwaru d Ḥadid, yedda-d yid-s Karrum, Dumbia, Buḥkak, Cixi, Uqasi, Ḥerrag, Manṣuri, Ben Saḥa, Ben Sayaḥ, capitaine, akked Nezla. Wid i d-iremplasin, bien sûr, i d-yerzan comme remplaçant, d Sidi Ṣaleḥ, Ben Zayed, Ben Belɛebbas, Nayt Salem, Ben Aram akked Merrazi. Voilà, donc, tarbaɛt i d-yerzan bac i temlilit-akini anda i d-terbeḥ la JSK, terbeḥ-d yiwen yiswi ɣer ulac dihina di Tlemsan. Balak ad d-uɣaleɣ awal kan akka s lɛejlan ɣef temlilit tmurt n Lezzayer, akken teẓram, timlilit akked la Côte d'Ivoire, malheureusement, i ɣ-yuqmen, i ɣ-yerwin, d timlilit anda, bien sûr, texṣer-d terbaɛt n tmurt n Lezzayer, terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, terbeḥ-d dɣa texṣer-d 3 yiswiyen ɣer 1 zdat la Côte d'Ivoire, umbeɛd imi texṣer zdat la Guinée équatoriale 1 yiswi ɣer ulac, texdem match nul contre la Sierra Leone 0-0, ulac ar ulac, tuɣal-d terbaɛt n Belmadi ifi nettɣenni merra, malheureusement tuɣal-d s yiwet tenqiḍt, s yiwen yiswi. Yiwet tenqiḍt, yiwen yiswi, d taneggarut di le groupe-ines, voilà, c'est malheureux. Tura, amek, acuɣef i d-yeḍra ayagi? Aṭas n lehdur i yellan, llan kra ttawin-d ɣef yimyuraren, balak ils sont dépassés, dayen ilaq ad beddlen wiyiḍ. Llan wid i d-iwwin ɣef la tactique, la technique, d wayen yettabaɛen ayakini n Belmadi, wid netta imahat yewweḍ ar degré-ines, le principe de Peter, akken t-id-ketbeɣ di la page Facebook-inu, le principe de Peter, anda yiwen akken yebɣu, yeḥrec, yeqfez, ad yaweḍ à un certain degré, qqaren-as le degré d'incompétence. Akk akken ma nella, ad nessiweḍ ɣer yiwen niveau anda dinna kan i nezmer, ur nezmir ara ad d-nesnulfu kter. Kul yiwen yesɛa niveau-ines anda ara yaweḍ, imahat ula d netta yeṭṭef-it wayakini. Tura, bien sûr, d les éliminatoires de la Coupe du Monde, neḍmeɛ, bien sûr, Belmadi ad ixẓer mliḥ timsal, ma yella ur yettaxer ara, xaṭer yezmer lḥal ad yettixer, anda teẓriḍ, tilufa-yakini, ma ikemmel akkagi, tezmer ma akka i yuraren di la CAN, les éliminatoires de la Coupe du Monde, ad truḥ ur tettɛedday ara terbaɛt tmurt n Lezzayer. Donc, ma yella akka ara qqimen, ulac la Coupe du Monde pour l'Algérie di le Qatar. Voilà, ilaq ad nemsefham akkagi. Donc, ay axaṭer, c'est prouvé belli ur tezmir ara, ur zmiren ara ad d-awin les buts, ur zmiren ara, plus yeɛni, nwala iḍelli, imi tebda temlilit, teɛǧeb-aɣ, nettwali akkagi, d'ailleurs hedren-d akk fell-as. Amyurar n la Côte d'Ivoire yewwi-d abalun i le milieu de terrain, tak, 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 ami qrib ad yaweḍ face à face ar Mboulḥi, am ticki fetḥen-as boulevard, ruḥ, ruḥ ad d-tawiḍ le but. Iḥudd Rebbi, dqiqa taneggarut, la seconde taneggarut, yella yiwen u défenseur iqerɛed ciṭuḥ, ijjini-d amyurar-nni. Wamma iruḥ i le milieu. Nettwali-t akka i le milieu, tak, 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 bon. Donc, ma akkenni, amek ara tqualifier? Donc, il vaut mieux ad xeẓren mliḥ tamsalt akini. C'est pas parce que texdem un record terbaɛt n Lezzayer, dayen ad tqualifier la Coupe du Monde. C'est pas parce que tewwi la coupe iɛeddan, dayen nettat ad tqualifier la Coupe du Monde. Non, non, kul lweqt s lweqt-is. Tura d lweqt ilaq ad tewteḍ bac ad d-tawiḍ la qualification-inek. Ma ur tt-id-tewwiḍ ara, ur k-tt-id-ttaken ara, axaṭer keččini d sidi la CAN iɛeddan, neɣ txedmeḍ un record de match imbattu, lketṛa deg-sen llan aṭas les matchs, c'est des matchs amicaux, donc ur sɛan ara lmizan ameqqran. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. Donc, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Surfet-iyi ad d-uɣaleɣ, axaṭer walaɣ le Top Chat llan wid i ɣ-d-yewwin akka kra n wawal, gar-asen ayen d-yerran lwelha-inu, d akken llan, walaɣ Murad Aziri, walaɣ, voilà, anwa nniḍen i d-yewwin awal, yenna-d amar lebɣi, voilà, llan imyuraren, akka am Ben Sayaḥ, akka am Nezla, acu ur ttruḥun ara l'équipe nationale, voilà, d lɛali, d ṣṣeḥ, mačči ḥaca nutni, llan yimyuraren diɣenni di le championnat algérien, zemren ad d-awin ayen lɛali i terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer. Ama d tin les locaux, ama d takini la A, anda c'est uniquement, pratiquement Belmadi ixeyyer-d ḥaca imyuraren yetturaren i l'Europe neɣ i Qatar, timura n le Golfe. C'est malheureux, quand même, le football national, diɣenni, il faut qu'il soit représenté par des joueurs n tmurt, du cru, dakini, mačči d wid kan, mačči les vedettes di Fransa, di l'Europe, neɣ anda nniḍen. Donc, amer lebɣi akkagi. Voilà, s waki, d waki kan i fi bɣiɣ ad d-fakkeɣ yes, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.